Blang! Blang! Iki jo ya, Blang, nenen. Blang! Anybody home? Blang! Cai engkén né, Céng? Jerat, jerit, cai sing nawang jani gumi sedeng gerit. Dong cai kijo sonsan nenen, Blong? Dadi cai kijap-kijap, yé? Dadi cai cara anak mara bangun kepupungan. Terus terang cai mengganggu mimpi indah wakéné duén né, Céng. Wéh, kuluk jantuk citetan, Blong. Né suba jam kuda né? Dengengen matan ci, dengengen, dengengen, dengengen. Sinar surya suba nanjak melejit tegeh ngungkulin. Né cai nagih idup sukses apa? Sukses uli Hongkong. Nu memelut di siang bolong. Cai kan sai nuturin, Céng. Sukses itu berawal dari mimpi. Yén sing pakerengan pules, dija ya tekan mimpié? Wéh. Kok? Blong, kalau hanya mimpi, makejang anak ngidang mimpi. Mimpi sih mimpi, Blong, tapi mimpi sukses apa nggak jadi nyata, ya harus ada proses. Bukan banyak protes atau makereng-kerengan memelut. Bisa-bisa cai kan tusing nepuk enlut. Tapi ci kan termasuk orang sukses masih, Blong. Sukses apa né maksud cai né, Céng? Ya sukses mimpi. Né kéngkén cai jelema bangun duén kalahan siap. Né siapé bangun jam 4, jam 5. Né cai jam 10 nu kijap-kijap kepupun ulian asik ngukupin mimpi. Apa jemak gaé bangun semengan ngremeng, Céng? Loh, men geginan cainé ngudiang? Dadi petani. Ya tambah jemak, Blong. Kecarik magaé, do cai nyemak pulpén. Kadén cai tusing ada anak sukses dadi petani. Ada, tur liu. Tapi masalahné, Céng, yén idup dadi petani kan sing ngelah gengsi, Céng. Kan béda ajak anak dadi bos besar atau pejabat gedé, Céng. Dihormati, disegani, dipuji-puji ngelah bawahan. Yan kija-kija pasti ngajak pengaman, ngajak bodyguard. Kan ngenah san bawa wibawa para bawa. Tur super, super, super keren tuh, Céng. Blong, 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 Blong. Cai liu ngelah musuh, Blong. Waké dong sing ngelah musuh. Lamun cai sing ngelah musuh, tumudiang misi ngaba pengaman segala. Oh, tapi dadi enak tenan jo idup anak ané nasib luung-luung tuh, Céng. Menék mobil mewah, tuun masih mobil mewah. Pakaianné mewah, rumahné masih mewah. Tur makanné masih jak serba wah-wah mekuah. Apa mirip anak itu élon déwa, élon Widi mirip tuh, Céng? Ya, ék. Men, yén cai engkén né, Blong? Mirip jeg cuék bébék, yo mirip Tuhan ajak waké. Seolah-olah Tuhan tuh sing berpihak asan ajak waké, Céng. Berdoa ja waké suba. Apakah sifat Tuhan suba mulai berubah, Céng? Néh, Sang. Berubah engkén maksud cerita ten, Blong? Sing nu maha adil cara dugasé malu. Apa jani suba pilih kasih? Karena Tuhané kadung suba sai kena sogokan. Apa mirip sing dingeh, mirip doa waké tekén Tuhan to, Céng? Ulian Tuhan jani suba doang sing tengah. Maksudné? Suba béngol-bongol. Apa perlu bang loudspeaker Tuhan to, Céng, saat waké berdoa? Apang nyak terang tur cedang galang apadang doa waké itu berdendang didengar oleh Tuhan. Sangkal cai kedék. Entulah sesungguhné masalah cerita teton, Blong. Cai ané masalah, tapi justru Tuhan ané salahang cai. Blong. Engkén? Bukit johan anak mula katon rawit to, Blong. Blong, bunga melati mungkin tidak sebesar bunga rafflesia. Tapi karena warnanya yang putih polos dan baunya yang harum semerbak, sudah cukup membuat bunga melati itu menjadi bunga yang dicintai. Untuk menjadi orang yang dihormati dan disegani teton, Blong, tidak harus jadi pejabat tinggi. Men? Hanya bermodal jujur, tutur kata cainé manis, rendah hati, bukan rendah diri, berperilaku baik, sudah mampu menjadikan cai itu orang yang disegani dan dihormati. Jani kan tidak sedikit masih ada oknum pejabat gedé malah sering kena hujat. Jadi, bekerja itu, Blong, bukan untuk gengsi, tapi untuk sebuah karya sebagai prestasi hidup. Kalau cai sudah punya prestasi, sudah pasti juga cai melahirkan gengsi. Untuk apa masih cai jadi pejabat tinggi, namun tiada prestasi, hanya jadi beban negeri? Cai jelema hidup ama gengsi né, Blong. Cai ingin dipandang sukses, tapi cai pepesen menipu diri cai sendiri. Ngudiang nipu raosan ci? To kéngkén sing nipu, Tante. Sepeda motor ngridit, TV ngridit, almari cai ngridit, kompor gas ngridit, pokoknya semua cai ngridit. Kayang kasur tongos cainé pules, masih cai ngridit. Dong luung nyak mimpi cainé pules cai kasur bulan ngridit. Né suba cai ulian cai kepincut nuutin orang-orang sukses di media sosial, nén pasti nawang, Tante. Orang sukses sibuk menikmati kesuksesannya. Men? Sakéwala cai bengong cara kebo mabalih gong, hanya sibuk nonton kesuksesannya. Luh sing dadi nak ngridit, Céng? Bukan sing dadi, Blong. Dadi. Men suba ya dadi. Tapi masalahnya, punya nggak cai kemampuan untuk bayar? Kemampuan bayar itu kunci utama to, Blong. Apang tusing begitu waktuné cai bayar, cai kelimpungan kepupungan cara lindung uyahin. Itulah yang saya maksud cai jelema konyol. Masalahné, cai idup ento amah gengsi. Cai demen kadén. Apang kadén sugih, apang kadén mampu, apang kadén elit, kéwala sujatiné cai pailit. Ulian utang cai mamukit, makilit, berbelit-belit. Pesu lantas slogan cainé, mati sing ngaba empugan. Kan beneh to, Céng, cara ané gending anggo tekén Beli Ketut Widi to. Beneh sih, to sih beneh. Memang mati sing ngaba empugan. Mun suba ya beneh. Tapi hidup perlu empugan. Mengikuti keinginan to boleh, Blong, tapi sesuaikan dengan kemampuan cainé. Bercita-cita tinggi boleh masih to, Blong, tapi sesuaikan juga dengan kompetensi cainé. Apang tusing hidup cainé amah beban. Lamun hidup cainé liun beban, pikiran cainé jadi payah. Atin cainé malah susah gelisah. Capek fisik cai bisa enak tidur, tapi capek pikiran bikin cai jadi stres, mores, merenges. Makan tak enak, tidur tak nyenyak. Emosi naik turun, ujung-ujungnya malah ngaé cai jadi sakit. Makanya tampillah apa adanya yang sesungguhnya cai. Jujur, jangan dibuat-buat. Cara kopi tidak berpura-pura supaya dia disebut manis. Masalahné waké kan sing ngelah tabungan untuk masa depan, Céng. Gaji pensiun waké masih sing ada. Kéngkénan harus sing stres ulian cemas. Blong, tabungan ento sing mesti harus berupa materi, Blong. Pikiran positif, cara berpikir yang baik, perilaku yang baik, ento masih investasi to, Blong. Modal masa depan to, Blong. Malah akan selalu dikenang orang. Cara berpikir cai to harus cai rubah, harus cai permak to, to. Wiréh cara berpikir akan merubah tindakan. Tindakan akan merubah kebiasaan. Kebiasaan akan merubah karakter. Karakter akan merubah kenyataan. Hidup ini dadi sing cemasin duén, Blong. Cai cemas ja tekén hidup cainé, tapi masalahné cai jam 10 nu mamelud ngukup entut. Cai iri lantas dihargai, dipuji, dihormat oleh orang lain. Blong. Engkén? Yan dadi té pangidih saya kén cai situ. Oh. Da ja cai sampai mati-matian pepes ambisi apang nyak dihormati, dipuji oleh orang lain. Wiréh hidup ini sejatinya bukan hanya dihabiskan untuk menyenangkan orang lain, Blong. Kalau toh mereka tidak suka, to urusan mereka. Yang pertama, ané penting. Apa? Cai malu apang bangga dengan diri cai sendiri. Kebanggaan atas diri ento penting masih to, Blong. Kadén cai tusing. Amerika né ngepung bulan, né malah cai kepung tekén bulané. Ulian cai amah kredit kepung gengsi. Gé, rasa awak cai dik, Blong. Kreatif ci dik. Da jeg kliat-kliut jeg pragat mamelud nyakut impian. Wéh, jeg bangka ja walék-walék cai, Céng. Cara waké sing anak Bali duén asané ban cai. Darah Bali ento anak mengalir masih di awak waké, Céng. Darah Bali ento anak darah kreatif to, Céng. Maksudné? Amerika ngidang koné melali ke bulan. Men? Anak Bali sinah nu jelas lebih kreatifan. Kreatif apa maksud cai to, Tante? To bulané bawa ke Bali, pejanga di Péjéng. Luar negeri mara ngidang mavideo call ngajak timpalé. Men? Nyama Bali buin kreatifan. Kreatif engkén? Méménané suba mati adi ngoyong di suargan, ngidang nakon ngajak ngorta. Kumpin ané mati suba 100 tiban, ngidang masih buin nakon ajak ngorta. Kurang kreatif éngkén buin to, Céng. Nasib waké ja mula jani tidak bersahabat né, Céng. Bukan masalah nasib teteton, Blong. Da ci pragat ngeselin nasib. Men masalah apa? Bunga dalam satu pohon mekarnya tidak berbarengan, Blong. Semua ada waktunya, semua ada prosesnya. Lakukan, kerjakan, jalani saja prosesnya, Blong. Jangan mengeluh. Apang tu sing tiwasé ulian lengit. Semua gunung ada puncaknya, tapi puncaknya gunung tingginya tidak sama. Idup manusa masih kéto, Blong, sing patuh. Masa makejang harus dadi presiden? Ngudiang ya nasib manusa beda-beda, Céng. Apa ya ngorahang? Orahang suba tergantung karma masing-masing. Yan kéto rasang cai, yan makejang idup manusa tergantung dari karma. Men? Apa ya gunané raga berdoa, mohon kéné, mohon kéto kén Tuhané. Toh akhirnya juga tergantung dari karmané ragané. Nah, né mara pertanyaan kreatif, cespleng adané, Blong. Nah, coba cai bareng jani renungang to. Apang sing pocol, teras cai nendengan ngablar maglandaran. Béh, nyangot-nyangot kan jelék nasib bené. Mara bangun beneh maan kopi campur arak, apang nyak cedang maseriang galang puluné. Né malah mabalik, baang cai tugas nyawab petakon berat-berat. Bah. Iya, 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 iya. Cai kija tan, Blong? Nuktogan pulas malu dé, sambil mimpi ketemu ajak Sang Hyang Widi bakal takon jawab né.